Wow, lihat teman-teman. Wow, di sini ada tumpukan mainan. Widih, lihat keren-keren sekali teman-teman. Wow, ini mainan berlumpur. Wah, sepertinya ini mainan hewan semua ya teman-teman. Oke teman-teman, ini harus kita kumpulkan dulu. Oke. Wow, lihat. Wis, ini sepertinya ikan hiu. Wow, kita taruh keranjang teman-teman. Wow, lihat. Widih, sangat kotor teman-teman. Wow. Wah, ini palu sepertinya teman-teman. Oke teman-teman, siap kita kumpulkan. Kita bersihkan ya teman-teman. Oke. Wah, ada dua lagi di sini. Oke teman-teman, ini yang terakhir. Nah, sekarang kita cari air bersihnya ya teman-teman. Kita bersihkan. Let's go. Wehehe, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Oke teman-teman, kita bersihkan mainan yang berlumpur ini ya. Wow, kira-kira ini mainan apa ya teman-teman? Wow, lihat teman-teman, ternyata ini seekor gajah. Wow, mantap, gajah Afrika. Wih, keren. Oke teman-teman, selanjutnya. Wow, lihat teman-teman, yang ini kerbau. Wow, gagah sekali kerbaunya. Widih, kita bersihkan lagi ya. Wow, lihat teman-teman, yang ini buaya. Perintah Raja Sulaiman jangan sesekali dipertikaikan. Buaya semua? Ya, bos. Beratus. Wow, buayanya nggak nampak serem ya teman-teman, tapi lucu. Wow, ada hewan apa lagi ya teman-teman? Wow, ini hewan zaman purba teman-teman, Triceratops. Wow, mantap. Oke teman-teman, selanjutnya. Wah, ini sangat kecil ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata ini kambing. Wow, mantap. Wow, lihat teman-teman, ini seperti palu ya. Wadidaw, lihat teman-teman, benar, ternyata ini palu. Wow, palu mainan. Wih, keren. Kita ambil lagi. Wow, lihat teman-teman, ini serem sekali. Wow, kalau yang ini monster Godzilla. Widih, keren sekali teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wow, ada si raja hutan teman-teman. Wih, yang ini singa. Wow, singanya sangat buas. Wow, lihat, yang ini sangat besar teman-teman. Coba kita bersihkan lagi ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ini ikan hiu. What is the true nature of the great white shark? Widih, lihat giginya sangat tajam. Wow, mengerikan teman-teman. Wah, di sini ada dua lagi teman-teman. Kita bersihkan lagi.
Wehehe, lihat teman-teman, ada seekor katak. Wow, mantap. Nah, teman-teman, satu lagi yang terakhir. Wehehe, lihat teman-teman, ada monster Godzilla lagi. Widih, lihat, semua mainan yang berlumpur tadi sudah bersih teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Dadah.